Mzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu woyera. Amen. Takulandirani nonse ku programu yathu ya lero tilankhuleni Ambuye. Kudzera mawa Mulungu, Atate akumwamba amakumana ndi ana ake. Na malankhula nawo ndi mawu achikondi chachikulu. Lero ndi lachiwiri pa 27 May 2025, Mulungu wa 6 ya Pasaka. Mawu oyamba achokera m'buku la Ntchito za Apostoli, mutu 16, ndime la 22 kufikira 34. Mawuwa tikumva kuti zodabwitsa zimene zidzachitika pamene Paulo ndi Silasi adamangidwa mu ndende. Ambuye adawapulumutsa mwa njira yodabwitsa. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Enoch Verson kuchokera ku St. Martin de Porres Parish mu Diocese ya Dedza. Mtengo wabwino ndi wochokera mtengo wabwino wa Yohane, mutu 16, ndime la 5 mpaka 11. Mzimu woyera ndi Nkhoswe yathu. Mzimu wa Yesu wapatsidwa kwa ife. Amene akutiwerengera mawu a mtengo wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Taylor, achipani cha St. Patrick's Missionary Society SPS, kuchokera ku St. Augustine mtengo wa Nthenga Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu ambuku la Ntchito za Atumwi. Pa nthawi yomweyo anthu onse adagudukira Paulo ndi Silasi, ndipo akulu oweruza milandu aja adawang'ambira zovala zawo, nalamula kuti awakwapule. Atawakwapula kwambiri, adawaponya ndende, nalamula woyang'anira ndendeyo kuti awasunge bwino angathawe. Chifukwa cha mawu amenewa, woyang'anira ndende uja adakawatsekera mchipinda cha mkatikati mwa ndende, namangirira mapazi awo m'matangadza. Koma pakati pa usiku Paulo ndi Silasi ankapemphera ndi kuyimba nyimbo zolemekeza Mulungu. Akayidi anzawo nkumamvetsera. Mwadzidzidzi kudachitika chivomerezi champhamvu, kotero kuti maziko a ndende adagwedezeka. Nthawi yomweyo zitseko zonse zidatsekuka. Maunyolo ankayidi aliyense nkumasuka. Woyang'anira ndende uja atadzuka, naona kuti zitseko zonse za mndende nzotsekuka, adayesa kuti akayidi athawa. Pamenepo adasola lupanga lake nati adziphe. Koma Paulo adafuwula kuti, iwe usadzipweteke, tonse tilipo. Apo woyang'anira ndende uja adayitanitsa nyale, nathamangira mkati, ndipo ali njenjenje ndi mantha adadzigwetsa ku mapazi a Paulo ndi Silasi. Tsono adawatulutsira kunja, nawafunsa kuti, mabwana, kodi ndichite chiyani kuti ndipulumuke? Iwo adamuyankha kuti, khulupirira Ambuye Yesu, ndipo udzapulumuka, iwe ndi m'banja mwako. Kenaka adalalikira mawu a Ambuye, iyeyo ndi onse a nyumba mwake. Nthawi yomweyo, ngakhale unali usiku, iye adawatenga nakawatsuka mabala awo. Ndipo pompo
iye pamodzi ndi onse a nyumba mwake adabatizidwa. Pambuyo pake adapita nawo ku nyumba kwake nawapatsa chakudya. Ndipo iye pamodzi ndi onse a nyumba mwake adasangalala kwambiri chifukwa cha kukhulupirira Mulungu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Woyera monga adalembera Yohane. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adauza ophunzira ake kuti, tsopano ndikupita kwa amene adandituma. Ndipo palibe ndi mmodzi yemwe mwa inu wandifunsa kuti, mukupita kuti? Mitima mwanu mwadzaza chisoni chifukwa ndakuwuzani zimenezi. Komabe ndikuwuzani zoona kuti ndi kwabwino koposa kwa ine kuti ndichoke. Pakuti ngati sindichoka, Nkhoswe ija sizidzabwera kwa inu. Koma ngati ndipita, ndidzatumiza kwa inu Mzimuwo. Ndipo iyeyo atafika, adzawatsimikizira anthu apansi pano kuti ngolakwa pa zakuchimwa, zakulungama, ndiponso zakuweruza. Ngolakwa pa zakuchimwa chifukwa sandikhulupirira. Ngolakwa pa zakulungama chifukwa ndili kupita kwa Atate, ndipo sadzandionanso. Ngolakwa pa zakuweruza chifukwa Satana, mfumu ya anthu oyipa dziko lino lapansi, waweruzidwa kale. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Mtengo wabwino wa lero, Yesu akuwuza ophunzira ake kuti akupita kwa Atate. Ndi iwo akumva mawuwo ali ndi chisoni chifukwa amene akupita ndi Yesu. Ndipo ophunzira ake adakhala naye zaka zitatu. Ndipo pakati pa iwo ndi Yesu panali ubwenzi weniweni, panali umodzi, ndipo anali kuyenda mwachikondi chake. Ndiye pamene akuwauza kuti ndikupita kwa Atate, izozo zimawapatsa chisoni. Ndipo akufuna kutaya mtima chifukwa cha kupita kwa Yesu. Ndiye Ambuye Yesu akuwauza kuti dziko lapansi laweruzidwa pa zakuchimwa. Kuchimwa ndi kuti adaweruza iye kuti iye ndiye wochimwa, ndipo adamupachika pa mtanda chifukwa adachimwira Mulungu pakudzitchula Mulungu. Koma Yesu adati, sindiye amene ali wochimwa, koma iwowo ndi ochimwa chifukwa akuweruza Yesu molakwika. Paza kulungama, akuti iwo akudziyesa olungama chifukwa akutsata malamulo a Mose. Koma Yesu akuti kulungama kwanu kwachabe chifukwa akungoganiza za zimene iwo amachita, osadziwa kuti chipulumutso
sichimachokera pazomwe munthu amachita, koma pazomwe Mulungu amachita ndikuchitira anthu. Ndiye kachitatu akuwauza kuti kuweruza kwawo akuweruza chifukwa Satana amene amakonda kuweruza anthu ndiye amene ali olakwa, chifukwa Ambuye saweruza munthu koma amamuchitira chifundo ndi chikondi. Khalidwe la Satana ndikulozera chala anthu ndikuwauza kuti ndi olakwa, koma Yesu khalidwe lake ndi khalidwe lokhululuka, monga momwe atanenera atampachika pa mtanda, Atate muwakhululukire chifukwa sadziwa zimene akuchita. Ndiye Yesu afuna kuti ife anthu tizindikire kuti Ambuye ndiye amene akutipulumutsa kudzera mwa mtanda wake. Ndipo akunena Mzimu Woyera akadzabwera ndiye amene azatitsimikiza ife za chikondi cha Mulungu upanda malire. Sitimati kumvetsera bwino chifukwa timangomva, koma timasowa mphamvu za Mzimu Woyera kuti mawu a Ambuye zilowe mtima, kuti tizato kuzindikira mozama kuti Ambuye ndiye amene amatikonda. Ndipo polandira mzimuwo timayamba kukhulupirira kuti ife ndife anthu opatulika, ndife anthu ofunikira pamaso pa Mulungu. Ndipo Mulungu ali ndi ludzu kwa ife, akufuna ife, ndiye mtima wake kwa ife. Ndiye osati kuganiza kuti Mulungu tikamchimwira amatikana, koma tikachimwa Ambuye amatitsatira ngati nkhosa, ngati mbusa ufunafuna nkhosa yake yotayika. Ndipo izozo timata kumvetsa pamene Mzimu Woyera umalowa mwa ife, mphatso imene Yesu akutitumizira. Tidziwe Yesu, timudziwa Yesu bwanji. Tingati kudziwa Yesu kudzera mwa Mzimu Woyera. Ndiye amene akutiphunzitsa za Yesu. Timati kuwerenga za Yesu, koma popanda Mzimu wake sitimata kumvetsera moyenera kuti Yesu ndiye otikonda ndipo otipulumutsa pakutifera pa mtanda. Ndipo amaululira moyo wa Yesu kwa ife, makamaka mukaristia. Munthu akapita kulandira Ukaristia, amati kulandira koma osamvetsa zimene akuchita, ndipo zomwe akulandira. Koma Mzimu wa Yesu ndi umene umatiphunzitsa kuti mu Ukaristia muli Yesu, ndipo muli moyo wosatha wa Mulungu. Ndiye kuti popanda Mzimu Woyera utumidwa kwa Atate kudzera mwa Yesu, sitimata kumvetsera moyenera moyo wathu wa Chikristu. Idzani Mzimu Woyera, mulowe mitima mwathu, ndikuidzaza ndi zaulere zanu zochuluka. Amen. M'dzina la Atate, de la Mwana,
ndi la Mzimu Woyera. Amen.